In hotel ba? Si Paul ba ya? As lungkot. Aduh, suka na si Kuan. Patris. Digwa. Damuhi na siguro nta kanon. Ay. Bidlian siguro ka pat. Ja, Ja, tara na, Ivy. Hello, Patrice, Carl, Kuya Carl. Hibaw na kami mulangoy? Hibaw na ka mulangoy? Di pa? Ikaw Kyle, himaw ka? Dili pa? Pagtuon ka mo. Ate, ito ingkudan ate. Ingkudan, pagkuhan ng ingkudan.